songho dan, osto poriskar dan, ajar batti dan utsorgo guribattai bekkune Buddho Dhormo Songhor proti sroddha bicches utponno gurinei huji mone tinbar Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa ho. Songho dan utsorgo, bekkune mo loge loge hoyo. Mayaṃ bhante saṅgho sabbañātīnaṃ sukhatthāya puññatthāya imaṃ bhikkhaṃ saparikkhāraṃ anuttaraṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema pūjema. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho sabbañātīnaṃ sukhatthāya puññatthāya imaṃ bhikkhaṃ saparikkhāraṃ anuttaraṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema pūjema pūjema. Tatiyampi dānaṃ dema pūjema. Osto poriskar. Sabbañātīnaṃ sukhatthāya puññatthāya idaṃ me aṭṭhaparikkhāra dānānubhāvena anāgate ehi bhikkhu bhavāya paccayo hotu. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho sabbañātīnaṃ sukhatthāya puññatthāya idaṃ me aṭṭhaparikkhāra dānānubhāvena anāgate ehi bhikkhu bhavāya paccayo hotu. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho sabbañātīnaṃ sukhatthāya puññatthāya idaṃ me aṭṭhaparikkhāra dānānubhāvena anāgate ehi bhikkhu bhavāya paccayo hotūti. Ikke ajar utthahitvā nissinnassa viya bhagavato arahato sammāsambuddhassa iminā sahassa padīpena sabbañātīnaṃ sukhatthāya puññatthāya itipi nirodha samāpatito utthahitvā nissinnassa viya bhagavato arahato sammāsambuddhassa iminā sahassa padīpena buddhaṃ dhammaṃ pūjemi pūjemi. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho samuccāsa mama kalyāṇamittañca imāni saṅghadānāni aṭṭhaparikkhāra dānāni sahassa padīpa dānāni piṇḍa dānāni nānāvidha dānīya vatthūni āyasmanto dakkhiṇā dukkha ciñcetvā dānaṃ dinnaṃ taṃ yathāsukhaṃ paribhuñjantu. Ayo idaṃ no ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ no ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Unname udakaṃ vaṭṭaṃ yathā ninnaṃ pavattati, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devā sabbe sattā sabbe yakkhā anumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ taṃ ciraṃ rakkhantu buddhasāsanaṃ, ciraṃ rakkhantu saddhammadesanaṃ, ciraṃ rakkhantu amhākañca parañcāti. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo, sataṃ samāgamo hotu yāva nibbānapattiyā. Kudiṭṭhiyā na saṃyuñje, saṃyuñjehaṃ sudiṭṭhiyā, dānādisaṃyuktā homi pasannā, lokasammatā suvaṇṇatā succaratā susaṇṭhānaṃ svarūpatā, ādhipacca parivārā labheyyaṃ jāti jātiyaṃ. Sallabhiyā mahātejā gambhīro dhammiko. Idaṃ me dānaṃ, idaṃ me sīlaṃ, idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu, nibbānassa paccayo hotu. Idaṃ me dānaṃ, idaṃ me sīlaṃ, idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu, nibbānassa paccayo hotu. Idaṃ me dānaṃ, idaṃ me sīlaṃ, idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu, nibbānassa paccayo hotu. Petaloke tiracchānā sukhitā hontu, sabbadukkhā pamuccantu, nibbānassa paccayo hotūti. Te ami ekko sutro hoi dibong bhikkhu songhoi, tumi sroddha sohokare suni thiyo. Te sutrobo ses ole bekkune somosure sadhubad dinedi sutrobo hoinei je punyo oi, se punyoan onumodon guri loyo. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yassāno bhavato yakkhaṇeva dassenti bhiṃsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattiṃ divamattandhito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco ca mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upaddeyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyasikaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbantarāyā sabbaupaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Amar sil lona dan gorana ses olo. Ikku ami geni guni dayok dayika toppettun hiju mulloban hoda sunibong. Mulloban hoda hobatte Hiyongor Sobananu Dangu Prabhat Ranjan Chakma dagire hujuli gorongor. Mui poilendi sei Bhogoban aro ekka 2006 hoite ecche hinade 2025 ingreji par oi jalloi amar ei hiyongan dirghodinor oi jalloi. Ja hok, ei bidire ami idu elakar manuchchune ottonto porishrom gurinei guri ei je ret din hadine hadi iyeni duo gojjon ebong ben bunine buni hinang hoide ei siboran dan gottok jadon ecche. Te hinang hoide mui bekkuno idu tomar, idu bekkuno idu mui kritoggota prokash gorongor. Ar bhante dagi durottun ecchon, ene amare dhormo dan guri jadon, bhante dagi idu mui kritoggo prokash gorongor. Te muiyo boyos ago dokke nei ar, din din de muiyo buro bagat pori jangor, bekkani hobora hobor loi no parong. Senotte mui khoma prarthi bekkuno idu. Hinang hoide mui ago dokke guri ar agedi je prottek onusthanot ekdin age ine redot thedung, nei ekku no parong ar. Boyos oi jalloi. Te mui bishesh kichu ar no hom, toma idu bekkuno idu kritoggota prokash gorongor. Tumi je hinang hoide ei onusthanan guribatte jene jei ottonto hinang hoide nisthar sohit kayik, manosik, arthik sohojogita guri guri ei onusthanan or, iyan do hinang hoide ei mor pokke hono sombhob no olo hun. Hinang hoide ar ecche aro ekkan no hole noi. Amar ma bot bono jamei Chandra Kumar Babu ei bojor muloto hinang hoide besibak iyeni dayittoni loye. Te tareyo hinang hoide ekkana bekkune sadhubad duo. Ade, ei ai. Tarpore mo bor bonni ecche, te bodo ebar bana kothin sibor danor iyeniyo te hinang hoide bekkani dai dayitto loye. Te hinang hoide prottek bojor ami jodi ekjone ekjone ebabe guri, tohole to amar aro ekkena halka oi. Hinang hoide tumi bekkune aja gorong sebabe sohojogita guri jeba, ei hamonan gorongor. Te mui ar bej kichu no hoi. Mui ar bekkunore arekbar mor hinang hoide sroddheyo bhante dagire hinang bondona janei mor ei ubosthit oye manuchunore antorik subhechcha soho ei hinang hoide gom lage. Ami ikku sroddheyo bhante dagittun dhormo hoda sunibo. Dhormo hoda sunibatte mui por por tinno bhantere prarthona gorongor. Ama Maheshwari Obonosoron Shakha Bono Biharor Bihar Odhyokko Sroddheyo Muktopriyo Mahasthobir, Srabosti Bono Biharor Odhyokko Songosar Mahasthobir, ar ei Rajbon Biharottun ecche ama Gorba Bhantebu, ei sroddheyo Juktibak Mahasthobir Bhante. Bondona janang. Ar ecche ei punyo holat bego dangor bhante ta mattittun ecche bekkunor porisito sroddheyo Sottoprem Bhantereyo sroddha chitte bondona. Tar pore Rangamattitun ecche aro porom sroddheyo Jukti Bhantereyo bondona. Ar Jomosugottun, Srabostittun ecche sroddheyo Songosar Bhantereyo sroddha chitte bondona. Jomosugottun ecche sroddheyo Kolyan Jyoti Bhantereyo sroddha chitte bondona janang. Ar Abu Sub Bhante unore moitri chitte hojpana janenei. Ar dayok dayika, upasok upasika, tumi hayottun durottun jukkun tumi iyot somobeto oyo, tomar ei punyor darai bekkunor suk santi somriddhi lab ok, ei kamonagan gurinei guri mui bana kritoggota prokash guri mo hodagan sej guri dibatte jangor. Toi upasok upasika lok, ecche tu Maheshwari Oporna Charan Sakha Bono Biharot adaro hebor danottom kothin sibor dan onusthan goror. Te ei onusthan gotto sele onek kisu kayik, basonik, manosik ebong ki attik proyojon oi. Te sei attik, kayik, basonik, manosik bekkani puripunno gurinei guri ecche kothin sibor danan goranayo sombhob oye. Te bishesoto ecche ei kothin sibor danan bej gurinei olode amar hiyongor sei sobhapoti mohodoy ta hoye ei Aparnacharan Sakha Bono Biharor protistata, ei prakton motsyo kormokorta Chandra Kumar Chakma, tar poribar borgo ebong attiyo borgo, tarar obodane ecche olode bej gurinei attik sohojogitar karone ecche mane ei, hi hoi, kothin sibor danan dol oye, sundor oye, sitte bilinei tarare suk santi mongol kamona guri dongor. Ar upasok upasika lok ecche jara hinam hoide kotor kosto gurinei guri bibhinno jagattun ene ei tumi jara ben bunyogi, upasika gune, te tomaro jeno ei punyor darai tomar jate bhobissote tomar jate suk santi somriddhi ebong purushotto jibon lab gurinei guri tomar jate ontime nirban sakkat guri paro, ei kamona gorongor. Ar hinam hoide ecche dayok dayika ecche committee guneyo tara je oklanto porishrom gocchon, hi hoide jara hinam hoide ei sechchasebok hoite suru gurinei, committee ba adammi ba bibhinno adamottun te jebabe mane kayik porishrom don di, tarare ei punyor dara bekkuno suk ok mongol ok, ei ashirbad gorongor. Ar hi hoide, ecche ei danottom kothin sibor danot ama idu ecchon, hi hoide kirton geye, se hinam hoide Harasurittun. Te hille hinam hoide ekkana prakritik durjog karone ekkana late oye, ekka iye gurinei, je motamoti je seyon bole gom peyon ai de. Te tara ini mane huji oyonge ai. Se Buddho je iye hoide, te hitte tana Buddho olo, orthat songsar tek gurinei je Buddho oye, te se Siddhartho griho tiyag kirtonno tara hille poribeson gocchon de. Sette bilinei tara idu mui mane kritoggota janangor ebong sadhubad janangor. Tar pore tara ei sittun band dol ecchon, te band party bo hub mane dole baje janon ba dol guri oi ecchon. Setteyo tarare mui mo pokkottun dhonnobad ebong ashirbad janangor de. Te jai hok, upasok upasika lok, te tumi ecche benne madanot je somosto dan karjo goccho, hi hoide songho dan, osto poriskar dan, tar pore nana bidho dan goccho, ei dan tomar porihari ok, suk santi somriddhi ok, ei kamona gorong. Ar hombe olode, upasok upasika lok, tumi jara eccho, mone guribade, ei manob jibonan bekkunor tomar amar hono sthayi, te sen bekkune mane, hi hoide, babine babi, bekkune Buddho prosongsito dan, sil, bhabona, ei tiyan kormo sompadon guribar chesta guriba. Te dan gorle bole manjor lob mane hidi hoy prapto obo, sil palon gorle hingse prapto obo, ar moho judi mane dhongso obode tomar judi sothik bhabe tumi bhabona guri paro. Ei je bhante je bhabona diye, ei senne bhabona guri parile tomar moho ba obidya hoy prapto obo. Ei sette Bhogoban Buddho grihigunore tinan guribatte hoye age. Ei tinan jai guri paribo, te ek somoy dugottun mukti lab guri paribo goi. Te iyeni olode tumi sroddha guri guri parile, biswas guri guri parile tomar phol obo. Te ecche kothin sibor dan bolte gele bostu danor moddhe bego uttom dan olode kothin sibor dan. Te sette Buddho kothin sibor danan hi hoyede? Te je, "Kathina sibora dattuana sangha guna barattame itatinse mahakappe nabiganami duggati." Orthat olode kothin sibor dan gurinei guri tara 30 kolpo bola tara durgoti bhog no goron de ade. Ei se hodagan. Te haje tumi ecche je kothin sibor dan guriba, ei tade tomar ei punyor darai jekke kolpokal porjonto tumi tade durgoti bhog no goro, ei sedokke mane tomare iye age, ashirbad dongotte age. Te jai hok, bane dagi tomar dhormo hoda hobar, ecche biswas guri matton gom lager. Ei manuj josto ecchon, te bekkani mane gom oye age. Te hille jekke mane ekkan iye elo, siyen mane hada jeye goi ai. Te jai hok, tumi ecche mane dol gurinei je onusthanan golla, Te sedokke guri tumi mane punyo ham guri jeba pudi ai. Sedokke guri punyo ham guri jebaile tomar mane iyot je manob jibonor sartok obo, sundor oi jebo goi. Te besi sar no hoinei, ecche je bhante dagi ama idu ecchon, hosto gurinei ecchon tomar dhormo dan di, sekke bhante dagi mui osesh kritoggota janinei mo hodan iyot thum guri dilung. Asoron Bon Biharot Kothin Sibor Dan ama idu lummegi, to ecche adoro bar otte, adoro heb otte idu Kothin Sibor Dan mui idu age ecche, sutorang somoyan seinei se mui hoyekkan hoda hudung jangor. Bego age tomar amar porom guru jare piyei, tar maddhome oi Gautam Bhogobanore, Tothagoto Gautam Bhogobanore ami peyegi. Aje sei porom guru sroddheyo pujjo Bonobhantere soho otit bortoman bek orohot bhante dagir udije ju ju. Er pore mohakarunik Tothagoto Bhogoban soho otit ebong bortoman bek Bhogoban dagire sroddha bore ju ju. Ar ei punyo holabot songho prodhan mor sroddha bhajon Sotyoprem Mahasthobir Bhante aro Juktibad Mahasthobir Bhantere egottore sroddha bore ju ju, ar mor bang dagedi Jomasuk Bihar Odhyokko, ei Majsuri elakar oite matir sontan, Abuso Kalyan Jyoti Mahasthobir Bhante bo soho bek bhante dagire ebong punnarthi hai durottun, balok durottun eccho, ar kirton patiyo balok durottun ecche. Kirton patire anye dara bajje hombe ai. Upasok Harbari, Harbari. Driver noi, aro ekkan tar uadi age Harbari. Balok din olo, number-o nei, hotat guri dega oye. Te bohut durottun ecche punnarthi lok. Tomar Biharot Odhyokko Bhante bo sontusti prokash gojje, ebong se loge muiyo prokash gorongor. Asole tomar icche Majsuri huilleun ebong Kothin Sibor Danot icche punnarthigun, tumi bhaggoban mone guriba, icche dinno iyegan muhurto bo ekkan ligi toyo goi. Sigen mone no gojjo. Sigon mone no gojjo icche muhurtobo. To mor pokkottun oi tomare bekkunore ashirbad dongor. Tomar icche ei 18tomo Kothin Sibor Dan sofol ok, sartok ok. Ar olode belledi mui no them monchot, te senedi bana bennedi mui agong. To ei somoyan loinei hoyekkan hoda hudung jangor, te bej gurinei lamba guri tanibar noi. Gorba eleyo bana ek pot di pottoi habanagan mone hoi habai no habai, aro buk pire, buk soloni bajebar, mada pire bajebar obosta oi. Nei rokkaniyo jage, agede rokkaniyo jage. Jakko pot ole gom lage. Arekkan hoda mone ragiyo, jakko hana, pekko hana, ei dokke monchot, boro boro monchot. He, dhormo hoda suninei, sotto hoda suninei, ini loi gyan prapto obade aja no oijo. Nibir sadhona lagibo tomattun. Ekagro sadhona lagibo. Hintu ek dagi bacche dan bana se bor holam manjo onusthanan, Buddho pujo, Buddho Purnima, Ajari Purnima, Kothin Cibor Dan, he hide agaj batti, omuk somuk, boro onusthan ole te jam de. Sekke te bile tara utso gore de. Hintu tui dole dale he hebe goi. He hebe goi tui. Ta je enukke boro sobat besi hub dole dale hodani sunana dorkar. Siyan do toma hoda suniye un. Ar sunei diye une judi ekkena bul hon, sen bej aatti ekka dari humabo bekkun bole. Tara iyen bej aatti, matto je bul guri hole. Ta je muiyo tomare ecchong jehetu, ene mor Kothin Cibor Danot jawa temon nor, ar tumi hoi paro dinno do emon din, desh kal patro bichar guriya solibe. Nochet budum guri hundi gojje jebe na muruji guribe thik nei. Boyaboho din. Iye monot ragiyo ekkena. He, bhante bo hotte. Onyo jone hoi thale iye bhante bo hotte iye ekka monot ragiyo. De, poredi mui somoy pele ekka guri hoi dim. Te Ecche olode iyan danottomo dan, kothin sibor danor hoda. Dan, dan otto hi? Dan gorana otto hi age je? Ekdik diye pebatte. Ar dan gotto geleyo niyom gurinei dole dale gora pore. Sot sotto, atto, satto, setto babi nw paribi. Atto, sotto, sarto babi nw paribi. Tui judi se tinen judi mone ragaj, tahole tor lobh trishna hudi hoi olo, dan gorana otto tor lobh trishna hoi gorana. Jemon sarabore jotton gora jai, to sarabottun maga jai ni, gacchottun maga jai ni? Maga no jai. Bankot je tumi DBI, TBI hi hoto PS agon account, te sot mago hoine tengaun joma didi. Maga jai ni? He lorson non. Hotiyan tomar hagoj potro documentation maga pore ni? Maga no pore se. He, to makke danan ne tomare bifol guri pajarat puriba. Guri no janitte, guri no janitte, icche commander nei. Pujjo bhante amadu ek prokar nei diye hombe ai so soriri. Kintu bagi dui sorir ete obosthan gorer ei Brahmandot. Tinen sorir age. Ei kai sorir bodolle sukko sorir loi age ebong bigyanmoy sorir loi te obosthan gorer. Ei Brahmandot obosthan gorer. Ebong tara somoyantore tara jen neta, neta une jen bongon, Buddhadi orhotgone tara somoyantore tara bongon. Tomadu amadu dorkar age ne nei? Hidin bojje ki hidin ejer? Dorkar age ne nei? Toi tara pedo gele hide mone goro hi Arjo Mitro Bhogobanore pedo gele ikkuttun duri duri amattun moitri bij ropon gora puribo na no puribo? Na etto elede gaccho hure hure elede lage dongor. Bij songgroho gotte jebo. E? To ei Bhogoban dagi agon, hi sorir loi? Sukko sorir loi ar bigyanmoy sorir loi agon. Kai soriran bhante bodolle de. Panchabhutor tinendoi obosthan gotton tara, tinendoi bichoron gotton, duiyendoi lugei jiye goi di. Sutorang mui tomare lamba hujoli gurim, bhante nei na hoyo, bhante, ei de nei na hoyo, ar olode muri jiyegoi, jiyegoi hoda no hoyo. Age, judi tumi nei hogoi, nei ho, mojje ho, sale tomar moddhe jotoi mukhosto thok montro, se montro hono gun no peba. Karon tumi so, mugot agede siyen, modi abritti gorotte siyen, ei je bajjik bare. Hintu pijoredi je tumi hotte, pijoredi tumi hotte nei, orthat antorik bhabe nei. Se bidiredi nei, adhyatik siyen nei, sutorang no obo. Mukhosto bidde alada, ei moner bidde siyen alada. Alada siyen. Bujode? Te ei bhante thagode. Sekke punyer juar 70 plus. Pujjo bhante thagode. Danor iyegan de 70 plus. De bortomane hodok 0.01. Iya. Bek tomar amadu, bekkunodu lobh, hingsa, ogyan, ohongkar bari jiyegoi di. Je jagat pela peli, dola doli, parok tarok obar noi, se jagat porjonto oi jiyegoi. Ebare hudu acchoroi lobonge ami? Hadu jebonge? Hodekkena? Nirapod jaga bolte hudu? Nirapod jaga hudu agede asole? He nirapod jaga bolte gele hubon? Bhogoban dagi hubon degei don de. Ekdik diye olode Trisoron, Buddho dhormo songhor asroy, ha, Buddho dhormo je Trisoron do debonge oi hiyongot, hoda hoda. Majonye dudo no hebong. Murubbi bo do no hebong goi, harbajje du o. Bhante bo do hebong goi de na hiyonganot. Te sutorang ekka guri tomare iyen hulungi ai. Desh, kal, patro bichar guriya solibe. Nochet ei ta ami no sei okale indi undi juri puri jebar. Ei sei, te ei muhutte puri pela puribo goi, bana mui tidung them jokkoi, jokkoi, jokkoi mui no sang harore. Ei se monobhabbani sara puribo. Te icche amar tomar danani lehi se lobh trishnar jukto ebong ohongkar age. Ohongkar age, dan gotte goi ami ghosona di, dan guri gorai ghosona di, hiyong hoite ghor mokke up down gotte hoi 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 berei ami. Je hoite huji oi sibere dole rini se. Ar jibe no hoi, sibere ami gom no pei. Te siyen ohongkar noi, He? Ohongkarottun bejede jogora bibad. Ibe har kal sorai horbo, mui dano danombe. Maror koli kalor iye moddhe Rahu rajar kal ei December-ot di sej or. Iyanot ago tumi je sastro onek gyan dhari. Ei iyanot, ei hallo mone guribade hono babode mer der hei, ar teng bangi tangi ole mada dibekko hini ole hono babode poranan peye. Kintu samnedi je rajabo ejer, koli halor bagi rajabo Ketu raj ejette Ketu, map nei bole hola gaj hobe boj, pas guri felebo, map no pebo. Ei jonno ikkunu manjottun khoma gunani nei. He, ei khoma gunani nei. Gyan bekkuno du age, kintu progga nei, progga nei. Ei ham guri di ami gyan jukto guri di. Bhabi Buddho obar bekkuno du heto parami age. Kintu ei sadduro roi jiyegoi. Progga udoy no ole hono din noi. Progga udoy ole progga korme hi? Debotar, omonussor, debotar, tirjok pranir ebong monussor bekkunor mongol sadon oi siyen, proggajukto haman. Ar gyanjukto haman bana drisyomanot ejede. Siyan satto iyegan eje. To icche amar danani sokam danotte bujode, lobjukto gurinei, ohongkarjukto guri gurile, siyan sokam dan, sokam dane mrittur ag porjonto bole. Tar mane oi tumi jomanor age iyori muri gelagoi, jomanor age jehetu ahile hi heba? Hi? Poro hale hudu jebagoi? Ei sokam dan bana mrittur ag porjonto. To niskam danan olode mrittur pore, niskam danan mrittur poredi, poranjo sekkene pebade. Oi DBS jomiya tengabo pai para. Ei bidire nirek guri hintu mrittur pore pebade ei sendoi tomar sotgoti. Sotgoti. Bujode abana jodi dan dine hele, ahe dokke aho ya, hide ahite edok kora guri guri, hosto guri, sil palana, babona gorana. He? Sutorang icche ei manje dubana ei danan doi agonde, sil loyo no palan. Sil loyo no palan obosta. Ta je tumi ei sogam danan paille poriborton anini, jai jedokke paro, en minne hotten nei ar no parongor ar. Boro uro, haro uro. Ikko be siyong uro ine dole dale suni hebede. Goro dar hi yong odeni. Boro uro, haro uro, ikko be sisu kalan, 25 bojor kal siyen olode udondi boyos kal. Tar pore 25 bojor hoite 55 bojor, siyen iju dibede, dibede, dibede tui. Iju dibede sokoler tore, sokole amra, protteke amra porer tore. 25 bojor porjonto iju lona mane da, idi, iju sigibede, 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 sigibede. Bahu sacchanja sippancha binoyo susikkito. Iju tui sigine, gurine, iju manjore dibede, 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 dibede. Bujode, ei 25 bojor hal iju siyen. Te ei 25 bojor por 55 bojor, hintu 55 bojor gelegoi, se poredi ar bor di no paribe ar. Ei je guri guri dan guri ebede. Manjore habe ebede. Mane tare habele no obo, tare hole bekkunore haba puribo. En minne bana tarattun, e tarattun nimontron bacche no de, tottun diye puribo. Otidor punyo ojje ekkena ide ecche peye ecche. E murubbiya. Bana public-o hana loi bacche no dakku. Teyo habe ebo do. E bhante bo hodani se dokke dei. Poro hallo do age, jonmo do age. Ei puriye de buju. Ami do hoide, muriye goi siriye goi. Muriye goi siriye goi. Oi buju si. He? Ei. Te ei senatte, ei sogam dana paile bodolo so trishna, trishna, trishna. Ama bhante une dole Borma aji don de. Tarayo magon, etayo magon. Ei bhante bhante judu. Dayok dayok judu. Bek rokom rokom thai. Te Bhogoban Buddho sekken manuccho sini, sottogun sini. Ei manuj sotto tin prokare agon. Sattik manuj agon. Ei rojo manuj agon, rojodhari manuj, aro olode tomodhari manuj agon. Ei de, ei sattik manuj sigun honna? Olode sigun olode gyani gun, gyani gun, gyan jukto gun. Te rojo tomo sigun honna? Rojogun. Sigun olode sorol, uju, uju sorol sigun. Uju sorol. Ar olode tamosik manuchun olode, tamosik manuchun olode aljigun, aljigun, aljigun. Te Bhogoban Buddho te hobor pai siyan. Ami, amar ebo uye de, te nahi de hoi no pari na, andaje mari di, mari di, mari di. Te ekka ekka sikkongi, sigongor ekkana ko kosoro, ei jene ebar hoi parongor, ei jene hodani ekka judo judo de. No bebohar ai ini, bazaro, ade bazare no hoide. Hintu Mongolo Sutro dagede bohu silpo bidya sikka age, bohu sastro, Bhogobane hoto sastro, bek sastro thum gojje. Age hale bek thum gojje, e haleyo kumar obosthat pojje. Te tumi ami ei jogottanot lamba lamba lecture marite hone hoddurot pojje. Ei se gyanan doi dumurette. Progga ekhono udoy oye. Progga udoy no ole sibe mukti nei. Gyanan doi bor jei no pare. De, te saide ikko bekkunottun amattun gobirotai ja poribo, gobirotai ja poribo. Sutorang sokam danor poribotte niskam dan goro, no maiba. Gaccho lagele no ma oi, tengaun joma dile account-ot maga no jai. Ei niskam dan. Ta mane pujjo bhante thagode. No, hei hoide no makko, no makko, no makko, nirban, nirban, nirban hoide ei sei juare ego jabe kone turuk tarak majje ni tumi ami dan gojje, ei sekke 70%. Te ikkunu sedokke amar nei. Nei, mohamanob mohapurush nei. Idu nei di ai, ekkunu bastobe dega di. Hintu je andole agon, andole agon, te hobor peye hodon. Age niskam danan guri palle, jen gottar sat obo. De, te hajei ei sot lob trishna agede, lob trishna agede. Ebong gyan doi guri, progga loi gora puribo de sot. To satto, atto ebong satto siyan no thebo. No thebo. Te dano hoda bad dilung. Trigai, e hiye hoda. E pujjo bhante hi loi agede ekku. E sorir ayan nei. Sukko sorir loi ar bigyanmoy sorir loi ageye. Bek Bhogoban dagi agon. Tothagoto Bhogoban dagi agon. Tothagoto Bhogoban dagi agon. Sedokken. Te aro tomare hom, dai duniya gom noi, hobar moto noi, hi hom, o, aro pani daloni pattor ubat madi dola diye baje no dong, mui diye baje dong na. Te senor ortho gurinei hodagan hong, aro olpo guri hom, bhante hobo. Ei sibe olode madi dolabo hi? Prithibiyan hi? Madiyanor nam olode ege je Bosundori, Bosundhora, Bosundori. Te siyan olode ekjonor ek nam. 128-chan tar nam. Ei ek nam tar. Sibe honna, tar porisoy Gautam Bhogobane kotor sadhonaroto. Mare emon guri ecche. Sej juddho bola jai. Sej juddho siyan. Emon guri dojjegi. Mare. Ei senot Siddhartho Gautame ei Bangador ei Onamika amollo, ibe olode prithibi dhatu, ei Onamika amollo. Ei madi sporso gurinei hotte, "He Bosundori, he Bosundori, sakki do tui agoj. Sakki do tui agoj, mui jonome jonome ei tor bugudoi mui punyo gojjong." Tar pore te automatically senot ei Gongar mane iye oye de. Ei mare ar thei no pare ar. Mare thei no pare, ulle sogoi jo, ulle sogoi, sastro ulle sogoi. Ei ajol iye, ei Bosundori honna, Bosundori sakki hotu. Noi, ei senai de oi main iye bot deba de donge bekkuno dudo hobar noi. Karon modu do microphone no elo. Ar mui do no gorongor ecche. Ama idu odo hulu hoi dilo undi ai. Ei notun rupe, notun notun bazarot banadon olode order don thagoye uni. Bazarot ecche ole daba dud dire tenga budi bole no jo. Bap ma poije bekkotto tenga loinei ole. Thik iniye nuo gurinei tomare hoi dilung. Ibe hi jug? Koli jug. Koli jug, ei Rahu jug purelode iye December-o hoi din ole, puro December-o noi. Kintu Ketu raja kallo map no heba. Map no heba. Soja hoda. Sutorang bhoyonkor bekkuno. Bhoyonkor. Te ibe olode hi de debi. Te e boiyera hattun her, belan honna, pani hattun her, debogonor botiyo thakko sei. Bhavatu sabba mangalang rakkhantu sabba devota. Age hattun bhante mui rokka prarthona gojje de, magi de de, tomare amar. Debogonottun. Sutro jekke suni samanta cakkavalesu atra gacchantu devota. Devota, namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Iye honna hoye de? Poncho pajjon hoyon de, Indro raja, Sohomboti Brahma, Osuro raja, ei sari lokopal devota, Osurendro. Ei pajjo Maharaja hoyon de. Ar Mongolo Sutro honna age sunye de, manji age, Debogone age sunyon de. Debogone age sunyon de. Hi? Ei je matare honna somane degiye de? Oi Ganesh, Ganapati, sorgor debogonor moddhe olode se. Oi se Bosundori, Bosundorir pua, sontan. Ganesh honde je Ganesh, Ganapati, Ganapati je sibe. Sibere salam no gojje guri hono pujo nei, debo pujo nei. Deboputror moddhe sobcheye olode te. Senot tare salam no dile no obo. Ebong siddhi buddhi tattun pebade. Siddhi buddhi. Siddhi buddhi. Sei. Ei mare, Mohamayare teye somone degiye de. Tar iye moddhe sei. Bujo, ei debogonor iye. Ei panit lamile oi, "Ma go ama" no ho. Ugudo suli jiyode, ugudo suli jiyode obosta. Ugudo suli jiyode. Agedi bek debogonor iye loi. Debogon na icche ama manuccho punyo guri ara hudu elode. Sorgot je nitto hamakkai gelode. Obossoi sorgot. Toile punyobanere sorgo, sorgo, sorgo. Nirban ikko durot ni, sorgoan ikko noi, ei sorgoan magana bala obode. Soja hoda. Te bana dan doi no obo, sil palogoi, babona gorogoi, dole dale palogoi, ui sogam danan ekkana saro, niskan dan numai bade, numai bade, numai bade. Juro guri ejogoi. Judi hode oi, sale ui ohongkarano jagibo. Ohongkarano jage, sube sabe, sube sabe bile dan gorana. Dena de loi bangade bile iju jana hono jone hoi no paron para. Ar mui je bondona gojjong, age pujjo bandare gojjong ne, te Bhogobanore gojjong ne. Siyonottun dangor. Iyen olode debo niyom, Mohapurushor niyom, edokke bile bondona tara di. Te ami guri de age Bhogobanore guri, te Bonobhante, te ui sigonore guri, dangorottun sigon na. Hintu tara niyom sigonottun duri duri dangor. Lega porattun noi do amar, mukti pebar abo iyeni noi. He, ei progga gurinei dan gojjo, progga gurinei. So drisyo odrisyo bekkuno nange je sotto atto satto no thebo. Ei begor sedokke mongol ok, ar bohut hoyongoi, bhante hoye hoye hongotte ei pacchole jiye, oye time. Te belle mui thei no parim, pangot tangot ekka mor jana iye or. Ecche tomar kothin jibor dan buri jiyegoi mone gojjo. Buri jiyegoi de, buri jiyegoi de ei muhurtobo. Ar ei hodaniyo mone hoi ekkan nuo nuo gurinei tomar pawa. O ek dagi jado sobai obbinne tara no bujibak. Jara sunon ar obbes age. Tiyo tiyo gurinei siyan hoito holle bore nejeba na hiye bore nejeba hoi no pari. Te ini do somoy lage, hulungo, jakko ana, bekko ana, ei soba iye loi no obo. Ekka ekka obode. Haje gorot jeinei specially mattor loi nile pora poribo. Te icche ei bojor buot bala mondoi suge duge majjere oile one toma bhante bora rageyo. Te birat bohut punyo, punyo oye to. Tumi judi no rage de, te ei punyo ini no pedo. Te amai de pinde dore. Ete ar no jai, pinde dore. Ekka buro oye. Ene hame besto age. Agedi jiyede nuo nuo. Siyen, oi je polledi pottan pore jede para oyede. Te ja hok sei, hede jei no pare. Ar gele yo bohut guri bor botto oi jai, bej tenga lage. Tenga lage sei. Balokkani hoda age. Asole gorot haro gom nei de noi. Ei, hiyo gom nei mone gojjo sei. Din no bari boyabo oyede. Ei October majje boyabo, ei pore dibe sare. Hintu sabdan goda ekko agamite. Ela bela gurinei, jente guri no jai. Ijeb guri sollo, gyan gurinei noi, progga gurinei ekko sola poribo. Ja hok icche tomar 18tomo kothin jibor dan sofol ok, sarthok ok, o sejodi homme mare he hi sason gore. Mare hubon badade, ebong te hubon guribatte oi, ekka guri hoi dong, iyen do tum guri dongor. Mare bada dede hubon doi, sottogan bada dede de, sottogan jeno tui no hoj, keyoi no hon, mitte hon para, ei sottogan bada de. Tarpor dhyan sadhona gyan labor iyanotte bada dibo. Ei doye gorana, doye goranan, ukko pora, poranbola tik tik en noi ni, muribo bajibo obosta, ei doye goranan mana gore, murok hoi diya jar mane, hi doye gore loi de, pani dali dor loi de, daktor togotte. Ei te murile huji oi di. Tar por olode aro, ei, susita sil palana bada gore. Bana dan doi no dakko, adorso soritrota poripunno ano. Adorso soritrota poripunno ano. Bari, bari, bari kothin oi jiyegoi, bujo, Deborajayo gorom, Jomrajayo gorom prithibit. Deborajayo gorom, Jomrajayo gorom. Karon hi? Dhormo biruddhe solonde. Norogot bile nua dibar obosta oyede. Sona tumi percentage, dano percentage hoddur ago? Bekkune ohongkar goronde, ohongkar, ohongkar, lob trishna degon para. Se din gala ekku buli ja puribo de iye. Buli ja puribo de se. Soja hoda. Iyan tomare ekkore angulobo gurinei, hora gurinei Bongobondhu desona dede 7 March. E tomare ei hoda holung. E ekka bej guri mone rai. Boyanok, boyanok sei. Te hide mare mana gorede, hide sottobadita, sotto hodagan, tarpor doye goranagan, aro sil palanagan, sil palanagan, aro bhabona gorana, ei seran mana gorede. Te hi guribatte oi? Ja, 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 mot kha goi. Ja, ja, mot kha goi, ja, era mera ha goi, ja, sot, naj gan gor loi, ja, ja, gor loi. Ei sini gom pai di. Dekko ebar naj gan bari jiye goi di ebar. Ijeb guri sode, mobile-ani check guri sode, dhormo gan bej nei, o gan bej, hi gan sigun? Hi? Ikku dhormiyo ganuno buduli jiyon doi di, age dino ganun doi, idukke ese mon, ikku ganun doi, idu najibar mone hoi di. Bhante uttuno najibar mone hoi. Age ganun doi, se alada onubhuti, upolobdhi. Se silpi un no obo, old model. Ikku old model no sole. Ikku bek olode jimit jamat. Ei joto tumi ei yeni heba teba, ei mon amar bekkunor pagol. Ei se ganno gom bande, pagol mon. Sedokken. Tar por olode hide ei mon nesa, era mera, o aro jua, jua, jua. Ei mod, jua, nesa, aro olode gan bajnai sob somoi, se najje sob somoi thai no pare, no pare, town-ot bej no pare o. Hodo hure bej no pare o, ei holo hure de so ebar. Ei sindi habil lega pora di fail, dhormo di sittun bej fail. Joto dhormo di fail, tar mane adda diye di fail. Singor gajot no lole, je gaccho lage singor loi no palle gaccho hene hola hebe de tui, hene aam hebe de, hene suguri hebe, hene hide aam hebe, hattol hebe de. Hajei gyano gobhirotai ja puribo, sil ebong somadhi bhabonai. Te bekkunor sil somadhi proggamoy jibon hamona gurinei, proggamoy jibon, bekkunor jinghani udonni ok. Sejodi mui Bhogoban Buddho dagire, pujjo bhante dagire, aro juju dinei ebong tarattun ashirbad mai dinei, mo pokkottun ashirbad mai dinei, iya bor bhante dagire juju dinei di, ecche tomar kothin jibon dan sofol ok, sartok ok hini, eddur hoinei mo hodan thum guri dilung. Sadhu, sadhu, sadhu. Tomar amar begor porom pujjo, porom guru Bono Bhante dagi dinei ju. Iyot amar Subanano Satyaprem Bhantere ju, aro Songosar Bhantebor soho, Kalyan Jyoti Bhante soho aro jidukkun Bhante iyot uposthit oye, upasok upasika, mai murubbi jara eccho, bekkunore ei kothin sibor danot moitri baledi hamona gurinei mui badi guri di ekkan hoda hodung jangor. Te iyot borgo hoja agon nahi? Agon. Mui mo hodagan je ekko se bhantettun sunne golpo aide, sibe hoi dine saj guri dim, tomato sunile bujiba hiju na hiju aide. Te ikke do se mane ekkan hodagan dole ole tomare ekka hoi dongotte ai bujode. Borgo oja, Baburo oja. Baburo oja de no tebak parapang, Borgo oja tebak. Na agon de hobor no pei. Subolong sagalat Baburo oja agon ne hobor no pei. De, ei se Borgo oja ar Baburo oja bole ni. Tumiyo dhormo di, dhormoganot tumiyo ago, amiyo agi. Dhormoganor pijone no sudinne. Dhormoganot tumi loro, amiyo lori tenone. Dhormoganor pije pije ai. Tumiyo dor, amiyo je. Adana dhormoganor lorana. Tumiyo loro, amiyo lore. Thik sanne bole ni. Iye, Borgo oja ar Baburo oja. Hakka bot ikke no seni nei. Sugor bilan lora diyonne ai, mane je hono ekkan sugor lora ba oring lora jani aro ekkan no loranne. Agendi oring sugor loran do, ikkena nei di uju diyedi. Buccho? Ete golpo hoi dinedi, mo desona sej guri dim de, ekka ekka ole tomar etela seni bujiba. Mane, Borgo oja ne okso de. Mane je hono ekkan iye, jen pai lora indi hure okso okso honne Borgo oja. Te Baburo oja bole honne bilen akso. Te sot bacchon no olo, hintu je ekko sobdo, okso ar akso. Borgo oja honne bilen okso, okso de. Te Baburo oja honne akso. Te iye lora jeyon. Sugor lora, oring sugor lora janne, noni sokke lora janne, ekkene di ai hom. Idu lora nai hobor no pem. onnanno jeni je loran parapang, je loran, jan indi onnanno tumo tumi no agene. Ui iyat sokke hudu pangot gelong, iyot nini dekkong se jal jal. Se oring sugo loranne jal de padonne. Ui andar mane sini jeinei, ui goro ugure dekkong sedokke jal ai. Ei se jal, ei je oring sugo lora jeyonne belende, te hodar hodar ek dagi do jalan sogi no thanne, tara jal sogi, ek dagi sogi than, ek dagi loran. Te ikkine sogi di honna, iye baburo jagun. Te lori honna, borgo jagun. Jogi ani bekti than. Hello, hello, test, hello. Ese jiyon bole bujo. Te tomar amar obostayo mui mone gorong je dokke age. Te lora jene de hi oye? Igune do loradon. Borgo ecche dagi ai. De? Borgo ecche dagi lorade lorade ekko peyon, mane jaro dai, lorade lorade ekko dekkon. Mane hodonne obelo okso okso. Ejette okso hoyon ni? Obelo okso okso hoyon, borgo ecche, borgo jeune ai. Ejette oksi batti hodonne okso okso hodon. Te igune jokhon okso okso hoyon, bekkun gajo ugure. Baburo jagun. De, bekkune gajo ugure uttun. Bujo? Te se tiger bo gele goi de. Jal iye de. Aro bekkun gajo ugure uttun. Ta honna okse bo. Okso okso hoyon tara. Okso mone hocche na sibe hi? Tada honna ibe na. Okso okso hoyon bekkun gajo ugure uttun. Te tiger bo gele goi de buruk guri. Tana. Abe laga hi olode. Tumi na okso okso hoye. Ami okso bole batte gajo ugure udi agi. Tai ni sigiri bo gelo, tai hissu nei, ada yo pela. Te ei hodani bujo buji no oi tara. Iguno ele okso hoyon mane osi batte. Te igune mone hocche na okso sibe hi tara, nayo sune je okso hi. Tara jogon sanne olo ni, borgo chaune jogon polak, okso okso hoyon, bekkun jogon gajo ugure uttun, sigiri bo sej jeyegoi, oringo ba sugoro. Duri no paror gelo goi dada. Ei je hoda bujo buji no oi. None, ta thik todrup tomar loi amar hoda bujo buji no oi. De, hitte bujo buji no oi? Je dhormo Buddho je Dhamma sobdo hoda hoye, se dhormogan ami no buji do. Tumiyo no bujo, amiyo no buji. Ei sot ami atte agi. Ui bujo buji noi di, toma hodani loi ama hodani, tumiyo no bujo ama hodani, te ami tomare dole hoi di no jani. Uju guri hoda hong ya mui. Hono lugo suri nei, amiyo tomare dole habi di no jani, tumiyo dole bujile no paro. Ui amar se sugor lora, oring lora oi para, borgo jaloi, babur jal lora lori guri para, ui amar dhormogan noi aide. Hitte, Bonobhante jokke, Buddho dagi jokke elak. Tara je Mohasrabok, Ositi Mohasrabok tara elak. Ta sei tar sason, ikke je Buddho sason no age na, ikke Bonobhante ami lak peye, Buddho sasonot Bonobhante lak peye. Te Bonobhante jingiri hoye, hodani hoide jeye. Se hodani amiyo catch guri no pari, tumiyo catch guri no paro. Tomaro catch nor, amaro catch nor. Ei sitte edokke guri agede ami bujo buji no oide do. Te jodi bujo buji odong, bujo. Ami jodi bujo buji odong, amar iyanye, ei poristiti, ei edokke iyeni amar no olun do. Hoto aba her, dora her, e her, se her, edokke guri, sedokke guri, hitte? Ei Bonobhante ekkan hoda, ei bhante hoye hoye, Bonobhante jen hoye tomare sunno. Dejkal patro bede solana. Ami hon dejot agi? Ikkine hi hal? Hi somoy soler? Dejkal patro no na? Manuchun hi anye sigun sine poribo do. Te ami hal loi agidi ami. Ha dejot agidi, hal loi agidi. Sigun amar sine poribo do. Bonobhante hoide bo. Hal loi agidi ho, te kadi no. Toma pijenga noi do hoide. Iti toma pijenga de. Je ekko gajo aam hoide, ekko gajo aam, ekko gajo aam horo mide hoide? Horo mide noi hoide. Horo ole horo, mide ole mide. Ei sedokke Bonobhante je annire tomare amare bujei di, ami se annire tomare bujei di no pari. Oi amar bujo buji nor hineni, Tumi duj do amare, ami duj di tomare. Hoto mane Facebook khulile ba social media umuk bhante, sumuk bhante, goba gobi, tare de goba, tare de goba. Facebook do hono goba gobi te noi, se social media to goba gobi te noi do. Facebook-ot tui goba gobi te noi do. Mane sibe tor just tor ekkan montobbo, tui hi hobe hi noi, sot do goba gobi te nei. None, te ami hoide mui honge Changmagunotte amar Facebook noi. De, Changmagun ami Facebook bebohar gori no jani. Changmagunotte amar social media amatte noi. Hitte? Mui jen hong, ba mor bhul oi pare do, thik age. Manuj do ekku. Manuj matte do bhul oi pare. None, te bhul no obode, mor bhul obo do, mui bhante ong bile mui do mohapurush noi, mui do sorboggo noi, mor bhul oi pare do. None, karon tumi amar babor boyode ago, atte boyode ago, mor bhul oi pare, ma bhantebor bhul oi pare. Te to nadin ijebe, to po ijebe mui bhul oyonge ai. Te jodi more tui iye guri no, songsodon guri no paros ni. Ba mui bhantebo bhul holung ni ai. Jeguno ekkan hoda holung, bhul holung ni ai, hodar hoda. Te tui po ijebe, to pore tui bhul gole, to jibe tui bhul gole, tui sen songsodon guri no dibe ni. Te ami noi para, hoi, umuge ei dokke, tumuge ei dokke, ei te hodo ekkan iye no gurinei. Sini thik noi. Karon tor po ijebe, bei ijebe, bhantebo tor. Karon je idugor, je Changma do, mui do hono Bangal no, mui do hono Hindu noi, mui do Changma do je. Rong haboran bodilonge, iya haboran bodilonge, je Changma agong de idu. Bonobhante hoide mui Changma-yo noi, Bangal-o noi, Mog-o noi, Tibiri-o noi, mui Buddho putro. Te hintu mui Buddho putro oyong, hintu bana haboran bodilonge iya. Je Changma no agong, je Changma rongan pele no parong, je age do, udiye do jeni. Jat pat ei se seni je ude gi do. None, ei se, ei senotte honge tumi ekkena sedok guri bhantegunore goba gobi no hoccho. De, hitte, te bhul or, aro bhul ole te ta se tar iye age do sibe. Te sibe o omuk bhante, sumuk bhante, je aro jeguno ekkan bhul oi pare do, bhul ole tumi toga togi no hoccho na. Bhul on tare dege do. Bhul ono songsodon age do. Jot somossa, sot somadan age do. No age ne? Te ami se somossani hitte aro somossa sristi guribo? Never, seni honodin tumi se somossa sot sristi no guriba de. Jot somossa, sot somadan age. Ei sitteni oi amar loi, tomar loi, amar loi bujo buji noi de. Borgo jar babur ora dokke de ami de. Ei se ekke upasok upasika lok, lamba tugure ar no homar. Tumi ei jabot jedokkani punyo guri ela, ecche je tumi ador baracche je tumi sibor dan goror, benne porbo prai tumolli, ar belle porbo do age. Jedokkani punyo guri ela, ei jabot je punyo goror, ebong jedokkani punyo joma olo, tomar ei punyo loi tomar bekkunor ihokal porokal sug ok, ebong tomar bekkunor nirban labor hetu ok, jogotor bek puran bolong sugi odok, sannyo mongol ashirbad kamona gurinei mo hodani duje dilung. Namo tassa bhagavato arahato. Thank you. Igun do noyo paillan. Igun do mane ado donne noyo paillan. Hudu? Joyo no hon, ikku no hon. Tara bile seta jebo. Siburan gura do hon, joyo no hon, ikku no hon. Nanya diyo. Igun do noyo paillan. Igun do mane ado donne noyo paillan. Hudu? Joyo no hon, ikku no hon. Tara bile seta jebo. Siburan gura do hon, joyo no hon, ikku no hon. Heba, heba. Buddho ki? Dhormo ki? Sangho ki? Aro jore hor. Buddho ki? Dhormo ki? Sangho ki? Shraddheyo Bonobhante ki? Kothin Cibor Dan ki?